Nongno chwng GB hospital o tubnai hinkhe tini twi phaikha Sombu. Hinkhe buma ni bumung khe Sayarani. Hinkhe borok kwnwi no tini simi treatment start khainai. Tei bongni oro tongwi chanani, bithi barai je nangma abo ani hoite no. Ni baksa video rogo naidi. O baksa borok emon je comment khaio, bukhuk sitra sitra. Tamo comment khai hinkhe, Biswajit Debbarma batpar se, Biswajit Debbarma borokno thokai tongo, Doctor Biswajit Debbarma rang chanani bail se, bini agini history saida man, bo agi bujak kha, bo agi tokjak kha. Kwbangma borok bono comment khaio. Tini ani kok khai bono comment khaimani ang jolimani kok kha hamo se. Tini je bekti thwinani nai tongkha, bahan sogoi yong kalainani nai tongkha, bono bo GB hospital o twlangkha. Aboni bisingo baksa borok o comment khaimani ang chajakya hai se. Nwng aswkno mankha hinkhe, nwng aswkno mankha hinkhe nwng tamo wngwi thangya o? Nwng tamo wngwi thango naiya o? Nwng tamo wngwi thango 1 taka rang thango chubaya o? Nwng comment khai nogo aswk twtwi khainani mano. Bo batpar, bo tamo, bo khoroksa borokno bachirina nai tongo. Bo onek samung kaham khai tongo hai se. Khoroksa borokni jibonno bo mwthangwi tisana nai tongo. Bo ta twlangkha hospital o, GB hospital o. Je nangsak rang bo chubanani hinwi abo bo saka. Kintu bo kuno neta ya. Bo kuno politician ya. Bo sadharon nwng hai ang hai borok. Bo jesani bisingtwi phano chubatu, obo chwng naitugna nangya. Bo khoroksa borokni life bo mwthangna thangwi tongo. Aro norokni tamo aswk jala sungkha? Norok tamo aswk chajak kwlaijak kha? Tamo aswk bad comment khaina nangkha saka de? Sala batpari rok chai kam kwrwi. Ari kaham no kaham ma hino ble. Bo batpar phano wngwi tongkha tung. Bo rang chakrak phano wngwi tongkha tung. Bo jeta tabuk practical o nugwi tongmani to bo kaham no khlai tong ble. Kaham no khlai tong ble. Jaga jaga kol kai rio. Abo hamya da na kaham? Kaham no ble. Je jaga borok problem bo klai tongo, bo thango chubao je mansak jora tei bo kaham da hamya? Kaham ble. Hingke nini tamo se khikrok wa hap kasa? Tamo se tungjak kasa nini bokhorok? Nwng khlai phunuk di. Nwng khoroksa borokno 500 rang rikha hingke nwng khai, norok khai, samang samang je pailai ang tongnai. Ang musu rikha, ang musu rikha hinwi. Baksa sao bono politics ni bini bo lokhon, bo ulo hingke election gana hingke politics bachanai. Politics ni lokhon khe lokhon ta, bo election o bachakha bachakha ta, vote o bachakha bachakha ta, tam kha ba. Bo jeta kaham samung tangmani nugwi se borok to bono follow khai kwbangma bini logi tabuk borok tongo. Are bo election o bachakha bo jib jiti nai hai se. Norokni logi bo borok kwbangma hajar hajar borok logi riwi norokno rohorkha ble jiti riwi. Norok thangwi chair kaham kaham achugwi tonglai ble tabuk. Dum ang hai public ni phan bai, chubachu bai. Tabuk bo kisa bini logi borok utung utung wngkha, bini logi borok joma wngkha. Hingke norok tamo aswk jealous wngkha? Bini history saida mano, bini kahini saida mano, saimaya tini hai khe kok sa. Ano sungna ba ano, baksa borok satiro. Bo batpar si, agi rang chakha. Are agi na agi guli mar, agi nung bo chakha, nung khe tabuk bo se chai tongo. Nung khe tabuk bo se chai tongo. Nung chamang si tongo, nung chubamani kwrwi ble, bo khai chubai tongo hai se. Bo khlai tongo. Je borok thwinani tongmani hospital o thangwi bo tabuk bachinai hai se. Injection khlainai, bithi khlainai bini sago. Bo bachinai. Tini thongao khlai kapjak. Kebo thangna naioi, thang naioi kwrwi. O parani neta rok tongo. Ang neta, ang bade kotor kwrwi hinwi kosi tongnai rok. Nukya da abo? O amchaini je kono party ni phano wngthung. Thang naiya ble. Nwng niji chubai maya hinkhe nwng vote ni phuru khe tani bagwi borok ni thani thangwi nwng yakung romtwi romtwi khe norok request khai. Are nwng nini baithango rang kwrwi hinkhe nwng to party ni line o tong ble. Nwng thandi, nini high level ni borok rokno sahodi, chini amchaio omo hai phona, omo hai chini takhuk, omo hai khoroksa, omo hai wngwi tongkha. Bono tamo bebosta khlai man. Ai, montri rok thani kwbangma ngo tong ble. Nono rinani phan kwbangma tongo hai se. Borok jesani phano chubachu riwi mano nwng thangwi request khai khe montri rok rohorya tongno ba, rohornai. Phiya ba nwng bono mokol si nukya. Yang khai para wngkha ang neta. Ang kotor. Norok gosio. Lachina nango norok. Norok lachiya, hudda. Lachiya, norok lachiya. Abar Biswajit Debbarma no norok comment hamya khaio. Bo bahai, bo bahai nai. Bo hai khai phunuk di. Norokni 14 gusti phaibo khai mangla khai si. Nijini pocket ni rang to norok riya no riya. Ang khunju rai rio norok nijini pocket ni rang rikha hingkai. Biyang biyang ni rang twi phainai. Tebo buini nongnai. Biyang biyang ni rang twi phainai. Norok o rang no si rinai. Abo bo jete mete riya norok. Rina musung ya norok. Nijini pocket ni to guli marsiko. Tini bo riwi tongo. Bo jesa jagani phano ri tongthung. Bo riwi tongo. Bo borokno bachiri tongo. Kaham no kaham ma sao hai se. Ang ani video o ageo sao. Jesa borok phano kaham khlai tongkha khe bono ang kaham sase sanai. Nwng politics jesa phano wng tongdi. Ani abo dorkar kwrwi. Bo kaham khlai khe kaham ma khlainai. Tao politics ni kok sajak twi bo BJP phano wngdi, Tipra Motha phano wngdi, CPM wngdi, Congress wngdi, nini TPF wngdi. Bo kaham khlai tongkhe bono kaham ma sanai hai se. Aro bo bekti ni tamung khasa saka hingke. Sala sar bokhor kharap chai phai ekdom kaham le khai maya. Baksa borok sai mano tabuk ano. O borok Doctor Biswajit ni pokhe koi ko. Naha nai di. Baksa ano hinai o musuk obo Doctor Biswajit ni logi ni ko. Bono support khai ko. Omo haiya. Bo agi jesa phano khlai tongkha to, ang obo naharya. Bo jeta borok thongao klaijak, bahan sogoi yong klaina nai tongkha, o borokno twlangmani se ang khub chajakha hai se. Ang chajak sukha hai se. Karon khoroksa borokni life bachinai. Bithi klainai. Nung hai kaham bobo wngnai. Tabuk hospital o thangkha hinkhe sob sogoi kha GB o. Ang aboni bagwi se ang o kok sao. Aboni bagwi se o kok sao. Kaham ma hino hai se. Tini nung bo twlang khai nono bo kaham hinkha mang. Tini o phona bo twlang khai, o jodu bo twlang khai, o ram bo twlang khai bono bo kaham hinai ang hai se. Aro tabuk Biswajit Debbarma ni kok kisa sakai no Biswajit Debbarma ni borok wng thangkha ang haiya. Ang bahai borok norok bo sai mano kaham khai. Ang agi bo sajak bwle. Kaham no kaham sao ang. Tini nai di, politics ni bisingo ang sao. Nini jotono jani jaga jan kaham. CPM bo sao, amar bade ar bhalo nai. Tipra Motha bo sao, ang hai kaham kwrwi. BJP bo sao, ami sobcheye bhalo. TPF Patal Koina bo sao, ang hai kaham kosi kwrwi. Tiprasano ang simi si phiyok mannai, ang simi si chubai mannai. Aswkno kaham go silai tongkha hinkhe tini o borokno nukya da? O je bahan sogoi thwina nai tongkha, bono nukya da? Norokni aswk da khomota kwrwi kha bono hospital o twlangwi kisa chubanani? Aswk da o seat ni power kwrwi kha? Power tongo, norok ichha khai twlangya, norok goi no khaiya, borokno sungya norok. Norok nangliya borokno hai se. Nangliya. Hudda huddi. Tabo saka ano hamya hinai kwbangma borok comment khainai ang Biswajit Debbarma no hamjago hinai. Ma hamjaknai bini je bo o thwina nai tongnai borokno hospital twlangmani nwng ma hamjaknai hai se. Sure ma hamjaknai, tamo ma hamjakya tongla. Tini ang thwina nai tongkha hinkhe ano jekunu kaisa BJP ni borok phano phai tisai twlangwi hospital o twlangwi ano bachi rikha ang bono hamya da hinai. Ang kaham no ma hinai ble. Ang tini politics ni phaijing thangya hai se. Kaham ni kok hisao, borok ni uansukmung ni kok. Tini Biswajit Debbarma ni uansukmung kaham hai se. Je borokno hospital o twlangnani step namani bagwi. Ang tei bisi kok saliya bai song ang.